Ndabaramukije bakunzi mwese ibiganiro vya Ndaho TV, ndabipfuriza kugubwa neza no kuryoherwa n'ibiganiro Ndaho TV ibashikiriza umwanya ku mwanya. Nkuko mumenyereye Ndaho TV igendera ahantu henshi hatandukanye, no musika twagendeye abasore basanzwe bakora muri salon de coifure, aho bakora ibintu byinshi bitandukanye cyane cyane ku mishatsi y'abadame ndetse n'iy'abahungu. Navyo tukaba tugiye kuraba kugira tuganire nabo batubwire byinshi bitandukanye mu bijanye n'akazi kacu. Gumana namwe mugumane natwe kugira ngo mwirabire ikiganiro cyose. Inyuma y'ikiganiro mwibuke kudushira muri comment mutubwire ingene mwakira ikiganiro uko mwakibonye. Ndakora mukije. Ego nanje n'amahoro. Ego tubasanze ngaha ku kazi, tubasanze muri salon de coiffure mukora ibintu byinshi bitandukanye. Ego imbere yuko twinjira mu kiyago cyacu ndagusaba widondora ariko baradukwirikirana kuri Ndaho TV. Ego karibu vraiment kuko tubabonye nacu turashimye kuba mwadutembereye. Turashimye vraiment ntakibazo icyo mubaza cyose turabishura kungene tubakira nk'abashitsi. Ego witwa gute? Je nito Argent nibyo zina ryanje. Ego Argent tugusanze ngaha, mbega usanzwe ngaho hakora iki? Je hano nsanzwe nkora ibintu byo kumwa n'ibyo gusokoza abamama. Ego ngaha turabona udukoresho twinshi dutandukanye, mbega kano kazi wakinjiyemo gute, wagatangoye ryari? Akazi ndakamaramo imyaka 3 niyo maze kuboko nanirwa n'ishuri, niyo naciye hitamo kwinjira mu bintu byo kwiga ibintu byo gukora muri salon. Ego turazi buno buzi keshi ko mu ntango babugoye, mbega we kukiga byarakoroheye? Ego nje byaranyohereye kubera narabonye yataka kandi kazi no hitamo gukora kuko akaniko nabonye yuko komfasha, niko gituma naracenda kiga. Ego nyuma yo kwiga kano kazi uratangura uragakora, mbega nk'tugorane muhorana two ngaha ku kazi ni nk'utwaha ingorane ubona cyane cyane muri bino bintu byo gusokoza canke byo kumwa abagabo, nizihe ingorane uhorana zo muri kano kazi kawe? Ego ingorane nzizobura mu kazi ko ariko kose, aho ko umwanya urimo uragakoramo ingorane nzizobura kuko hariho umukiriya yoza nyene nk'umumama kaza yaje gudefriza umushatsi wiwe, akaza ukamudefriza ugasanga wamuturiye ibikomere mu mutwe akaca gushwanira. Hariho n'umupapa yoza kumumwa ugasanga imashini nyene yamubabaje nyene tabyihanganira, ntabonye ko ari accident yayisoye mu kazi akaca shwana ibintu ngene nibyo. Mbega nk'iyo bishitse mugashwana n'umukiriya muvyifatamwo gute kugira ngo mutorere ingorane ico kibazo kiba cabaye? Byishitse njyewe ndikisha ubugufi nkamwaka imbabazi, ariko iwe kubwiwe agenda arakaye, ariko gusa nkagerageza nkamusaba imbabazi nkamubwira mzema byashitse ukuntu mbabare, urazi ibi n'ibyuma turabikoresha sibyo bidukoresha, mbabare byashitse uko. Abariko baradukwirikirana kuri Ndaho TV barazi yuko hari ubwoko novuga bwoko bwa coiffure bwinshi butandukanye, mbega ngaha nizihe coiffe mukora, nizihe musokoza abadame gute, no wari we wese mushobora kwakira? Ego ni umuntu wari we wose ko hano turasokoza ba mariage, ba dote, mbo abantu mama diplome bose, imbanza zitandukanye bose turasokoza hano mu buryo nyene baje, kuko ngene dusokoza umuntu kubivanye nibyo ashaka tumusokoreze, kuko amakwafire aratandukanye. Hari umuntu ashobora kuza akavuga ngiye nshaka musokoreze uku ikwafire imeze uku ijanye ni dote, cyangwa musokoreze ngiye ndafite urubanza urunuru, cyangwa musokoze ndafite anniversaire. Rero amakwafire aratandukanye, ni nkene umuntu aba akeneye. Tumanake mu bisanzwe dukora ibyo umuntu ashaka tumukorere nibyo tuzadukora. Turabona hariya imishatsi novuga imwe bagura kwimanitse ngaha n'utundi dukoresho twinshi dutandukanye, mbega ngaha imishatsi musanzwe mwidandaza, amavuta murayadandaza cyangwa umukiriya ni waza vyizaniye ivyo byose? Ego birashika umukiriya akaza byizaniye, ariko byinshi biba biri muno mu isaro kuko hariho amameshe, amaplante n'amaproduit n'amavuta byose birahari hano, n'inzara turashirako mbo n'inzara tukazisiga. Rero biravana n'umukiriya ubushake bwiwe, abonye yuko ari ngombwa kuza hano mu isaro ye wanje kuza kubigurirayo araza akabigurira hano, cyangwa abona nkaho agenda akabigura ahandi ku isoko nguko akaza hano, byose ni sawa gusa ndabyakira ngene mbibonye uko nyene. Turumva ko mukora ibintu byinshi bitandukanye, mwavuze muragira plante, murasiga inzara, mwabagabo, mbega ivyo byose bikora wenyene canke bano basore twabonye ngaha nabo nyene murakorana?
Yego muri make njewe meze nk'umwarimu wabo bagiye mwabonye n'abanyeshuri turafatikanya njewe nabwo kuko ndi umwe sintabyo noshobora ndije nyene ni ngombwa rero yuko nca nakira bagya babanye nyene tubana aba bapeti kugira bazoze bamfasha mu mwanya nimo ndasokoza bakamba hafi na hafi kuzo bampereza nsaba amavuta bakayamba ndondera akantu nka peti jigisokoza uko bakakimpa ndondera ngo kugura akantu nk'umubano wo gufunga imishatsi bakaca banyaruka nyene bakihuta kubinzanira kugira nanjye mbandanye n'akazi tudatakaza umwanya. Yego ndavyumva ni vyiza cyane ndumva ko ari umugambi mwiza na cyane cyane kugwaruka gwinshi ko ngaha mu gihugu iwacu ndetse n'ahandi usanga rudashaka gukora rudashaka kwitaho ibintu vy'imyuga bidashaka kwitaho ico bwokora mbega nk'umuntu yo bari karadukwirikirana kuri Ndaho TV cyangwa yo bari karakwirikirana kino kiyago cacu muri kano kanya akaba yumva kano kazi kamuryoheye na washaka kukiga mbega aje vyogenda gute mwo mwigisha mu mwakira gute? Ego ni byiza kuko kuri twebwe ushobora kwiga ukiga ukamara amashuri ariko akazi kakabura ukaja gusanga rero bibaye ngombwa yuko wocu wiga akazi nyene k'imigwi kugira akazi kari kose kisohora imbere niko bandana nako gakora amare Imana niyafasha biga rero warigiye ku ishuri akazi kabonetse nabe ugakora n'ikindi naco ku misore cyangwa abakobwa ababonye nk'aho byoba ngombwa kwiga akazi kanje ni byiza turabakira uko takibazo kabisa tukabigisha n'umutima umwe tukabereka ubumenyi nacu tumenye kuko buzobafashe nabo ngatwebwe ngene natwe badufashije. Ego watubwiye kushobora kwakira abashobora kuza kwiga kano kazi mu gihe yagakunze kandi ukabakirana n'umutima mwiza. Ego tubwire neza aho ukorera kugira nk'umuntu cyangwa ude adresse nyayo ku buryo nk'umuntu ari karadukwirikirana kuri Ndaho TV yashimye kano kazi ashobore kuza kukwitura. Ego ni byiza adresse yanje ndayibaha kuko njeo hano isaro yanje aho yishinze hano aho nkorera kuri Songa mu Kamenge 9e avenue numero 24 niyo nkorera ni numero yanje ya telefone kubwo ndabafasha kugira umuntu ari yose yonyumva akabashaka kundondera inimero yanje ni 61 47 37 54 ema njo ndahaye kazi kumwe wose yo kunyumva ngaho yontemberera hano kuri salo yanje hano Musonga kuri 9e avenue numero 24 ndamuhaye karibu kabisa. Ego bakunzi mwese muri ko murakwirikirana kino kiganiro murumva mukoba mushaka kwiga canke mukaba mushaka gusokoza canke mukaba mushaka kwimosha kujya bisanzwe mwavyumvise ahakorera muri Songa kuri 9e avenue. Ego murashobora kuyitura ni hafi ya station kuri 9 muca mumanuka gatoya muca mushikira kuri salo yiwe mukaza mukasanga service nziza kandi zimeze neza. Ego none kano kazi kawe iruhande yuko kakubeshejeho ikintu maze gukura muri kano kazi wishimira uvuga ati kano kazi iruhande yuko kandisha kakanyambika hari ikindi kintu nishimira ni nk'icyayi? Ego kubugwe yanje jewe kuko aka kazi kanje karamfashije cyane kuko igihe naragatangwe nyene mu babare nahora nakindaro nkaryama mu mihana nyene ariko nkasiporta nkakomeza umutima nsenga Imana kuko Imana niyo irushitsa byose. N'ubu rero ku rugero ngerezeho aka kazi karamfashije ibintu byinshi iyo ngwaye hano mu gisagara niko kangurira imiti kakandihira inzu no kurya imfungura no gufasha umuryango wanje mama wanje telefone ari ruguru ndagwaye kuba akazi kanje kamaboko yanje bica binyohereza kuko nca ndonga mwaye agafaranga gakenya kaca ndakarungika muhira kagafasha umuryango nibyo byonyine ndashimira vraiment. Ego mu kusozera kino kiyago cacu nagusabe utera kama ariko badukwirikirana kuri Ndaho TV na cyane cyane bose bariko badukwirikirana bakunda kano kazi canke bo babipfuza kano kazi canke babirirwa bicaye batumirira gukora mbo kuba kunda aka kazi bose na kuba ku misore iza yirirwa mu quartier gusa atakazi arimo akora kimwe gusa no bahereza nk'impanuro ni ngombwa yuko saka kazi konyene uri umusore ukaba uzi yuko nyene mu buzima bwanje nanje ijyo nzoronga ifamiye cyangwa nzorengaho ubuzima nyene nzoronga ingorane tafite akazi kamaboko yanje ko kumfasha ni ngombwa yuko wocu hitamo wenyene ku gice cyawe ugahitamo akazi nakubona yuko kakohereza kugira ukige kazogufashe nk'ukuntu naje kugorora amaboko ndakitaho nuko uyu munota turimo turavuganira ko ni kwisaha niko kantunze muri make karantunze ndarondera ikintu nkakironga kuko nyene aka kazi kanje narakubahirije ndarakiteraho nuko.
Ego reka ndagushimire ubwire n'abanywanyi bacu gufyonda subscribe ndetse na like na share kuri kiganiro cyacu tugiranye. Ikiganiro cyanyu vraiment ndashimye kwanza kuba mwantemereye kuza kuraba ubuzima turimo, kuza kuraba amagorwa turimo, vraiment ndabashimiye cyane nuko induze n'ibyishimo mfite. Ni ngombwa ko noca ndabisandaza ku bandi bose kuri TV babibone, kuko ni ibintu nibo bwa mbere ntemberera n'abantu nkamwe. Gusa muri make ndashimye vraiment, muzokwame muza kuraba ngene akazi kanje karimo karagenda, muzoba mukoze.